Yoo, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋo la. Gambia diŋo be daa wo darandiŋ, aniŋ Gambia diŋo moyilaalu. Ali a fo Adama Barrow ye ko biyo kay, Typical kanata nee joloo daa le. Ali a fo Adama Barrow ye ko biyo kay, Typical kanata joona juloo daa le. Niŋ ko m be finti la naŋ ka naa Adama Barrow nooma, kare saba komandoo, Seeku Tuure le ka n muta, a ye n saba, a ye n dundi buŋ kono. Niŋ ko m be finti la naŋ waati wo waati fo labaŋ n ka a ye ko, Seeku Tuure, a ko naamu. N ka a ye fo NPP nkoolu ka i bright labaŋ puru Typical kana Adama Barrow maa kotenke. Bari bii, m maŋ kana nee joloo daa le, nte Typical kanata joona juloo le daa, a la bimbiŋ kesoo juloo, nte Typical kanata wo le daa. Wo le bii ŋa Adama Barrow tampu ɲaato jaŋ. Ite Adama Barrow, NPP nkoolu ŋa ali bee kontoŋ. Gambia diŋ kendoolu ŋa ali kontoŋ. Haa. Gambia diŋ kendoolu ŋa ali kontoŋ. N ko ali ye a je le, meŋ be keriŋ ne Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ bii, Gambia diŋo, Adama Barrow Gambia diŋ jelu le taara sii Amerika, mennu ye a loŋ ko nafaa te i la? Wo Maimuna Sise Dabo nuŋ, wo Maimuna Sise Ba nuŋ le baŋ, I don't know. Mennu ye a loŋ nafaa te i la. Hani a la musoo faŋo, mennu ye a loŋ ko nafaa te i la jee. Mennu ye a loŋ taara meeting la in America. Every night, i ka i joo podiumoo meŋ na, ali ye a loŋ ne baŋ Gambianoolu. I ka i joo podiumoo meŋ na, ali ye a loŋ, i ye a loŋ Seru ye duŋ saaroo la samba jee, wo tumoo ka a fo ko mbuurukuŋ, fo a ka mbuurukuŋo sika, ka a fo ko hani Amerika jaŋ mbuurukuŋ mu ɲiŋ nankamoo ne ti. Duŋ saanoo. So ɲinaŋ fanaŋ ye doolu le samba mennu ye a loŋ ko nafaa te i la jee, bari Adama Barrow daji leesonoo meŋ samba, wo Gambia diŋolu meŋ samba, ka i joo ne naafo ka bankoo la naafuloo kasaara, Gambia fuwaariyaari ɲaama. Biliyoŋ jelu le be dundiŋ Gambia la, mennu ye a loŋ ko ntolu be a joo la le, mumuriŋolu ye a joo, mamariŋolu ye a joo, i te a baŋ na joo la. Gambianoolu, ntolu lafita ne Gambia la le baŋ fo m maŋ lafi ne bankoo la? Duniyaa bi taa kaŋ Gambia miriŋ miriŋ saareeriŋ. Ɲiŋ moo hamentoolu be siriŋ ne State House kaŋ, i maabee feŋ ne, ka garawallaa niŋ kodi domoo ti. Ɲiŋ moo hamentoolu be siriŋ ne State House, i maabee feŋ ne, ka komo kumaroo niŋ musu noomoo ti. Ɲiŋ moo hamentoolu be siriŋ ne State House ɲiŋ kono. Muŋ ne mu i la State House daliili kuŋo ti jee, ali ye a fo n ɲe. M maŋ daliili kuŋo loŋ. Dukare ŋa daanal kana Seeku Tuure kuma naŋ jaŋ. Yoo le tale maŋ lafi a loŋ ko m be live le. Kana m kalasi ŋa Adama Barrow maa, fo labaŋ lafi kamfaa la a la kuwo la. Because ŋa a fo, fo NPP nkoolu le ka a bright baŋ, m maŋ a loŋ. You can understand? Okay. Lamin Silla America. Typical Badibunka Safo jaaraama. Typical Badibunka Safo jaaraama. Amerikanoolu mennu ye a loŋ ko ali fintita, ali taata ka balambaayaa yitandi ka Adama Barrow taa ka a expose, ye mansakundaa jawoo niŋ tilimbaliyaa niŋ hadumeŋ tuulu mennu ye a loŋ ko be siriŋ ne Gambia bankoo kaŋ. I maŋ a tu moo ye, i maŋ a tu fureolu ye, i maŋ a tu saasaatoolu ye, i maŋ a tu dindiŋolu ye. Ali taata ali ye expose koleyaa meŋ be laariŋ ne bankoo ɲiŋ kaŋ, n si a fo ali ye ko jaaraama buyi. N si a fo ali ye ko jaaraama buyi. Nte Typical Badibunka le ye a fo. Gambia bankoo kaŋ bii, hani Senegal la juloo meŋ be Gambia la fo, meŋ be n te a baŋ na joo la. M maŋ dii tubaaboolu la fo de. Masan, bari Adama Barrow ali a ɲininkaa, ate ye wo taa meŋ ke jee, Gambia diyaamuta Gambia diŋolu ye kaŋ jumaa la? Adama Barrow be siiriŋ jee, Gambia diŋ jelu le faata ɲiŋ fankaasoo ɲiŋ kono, wo lookuŋo ɲiŋ kono? Adama Barrow ŋa a moyi le baŋ? Ŋa a moyi le baŋ, komeŋ le ka a yitandi ko tubaaboolu diŋolu buka faa ɲiŋ duuma siloo kaŋ? Bari muŋ na ntolu la fatafiŋolu diŋolu ka faa duuma siloo kaŋ? Ali kuu ke n na fatafiŋ diŋolu ye, i si a je wolu fanaŋ niyo ye tanka, komeŋ tubaaboolu niyo be tankariŋ ɲaŋ ɲaameŋ. Tubaaboo diŋolu be baluu ɲimmaa kono jaŋ. Ntolu diŋolu ka faa ɲiŋ baa kono siloo kaŋ, Sahara kono, tubaaboolu diŋolu te faa la Sahara kono. Ɲiŋ Afrika mansakewolu bee taata jee le. Bari wolu jubee ye ɲantoo meŋ suta, ye a taamandi, ye a fo. Bari Adama Barrow ye muŋ ne fo? Bari ate be mansalu nooma dokodokoolu la. Ate be mansalu nooma tilimbaliyaa la. Ate Adama Barrow kiliŋ be siiriŋ in America. Ate Adama Barrow kiliŋo ɲiŋ, janniŋ a bi naa naŋ Gambia. Newspaper meŋ ye a loŋ ko daal, i loota ko a lafita Mamadi Jaa le ke la fenkoo ti, a la candidate ti. Kabiriŋ a naata muŋ ne ke? Ko samba ka a threaten, ka a fo in 24 hours niŋ i maŋ i la post ɲiŋ jendi, poliisoolu le bi naa ka, poliisoolu naata ka wo kumandi. Gambiyanolu, fo Adama Barrow, kabiriŋ m be a kalindi la Gambia bankoo kaŋ, ka a ye ne ko ite daata Gambia la luwaa mukoo kono. Luwaa ye ite sansaŋ ne, meŋ diyaata i ye i ɲanta le ka a ke. Ŋa ali ɲininkaa. Gambiyanolu, Kabiriŋ Adama Barrow be a kalindi la i be Kuraanoo dii la a la, i ye Adama Barrow kalindi muŋ ne la? Gambia la luwaa bukoo ɲiŋ, a be a buuɲaa la, a ye Gambia diŋolu niyo tanka, a ye i la sotofeŋolu tanka. Bari ŋa ɲoo ɲininkaa, Adama Barrow ye Gambia diŋolu niyo tanka le baŋ? Adama Barrow ye Gambia diŋolu sotofeŋolu tanka le baŋ? Ŋa ɲoo ɲininkaa jaŋ. Bari bankoo diŋ jawoolu, haasidoolu, tilimbaloolu, ali ŋa i ɲininkaa bii wolu mankutoo mu muŋ ne, what they do? Gambiyanolu, m be atolu le la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, fandinkewo le naata finti in Turkey, meŋ ye a loŋ ko a ye kuma la jaŋ fo Adama Barrow ye. A ko niŋ a taata Gambia, a be Adama Barrow faa la le. Wo meŋ ye wo fo in Turkey, i ye muŋ ne ke wo la? Wo meŋ ye wo fo in Turkey, i ye muŋ ne ke wo la? Ali la kumoo lamoyi de. I moo taa, i ye problem baa karawta, i ye a dii a la Turkey, i ye Turkey detendi a buloo kono. Bari Adama Barrow kiliŋo loota jaŋ ne, a ye Lawyer Darboe threaten ni, a ye a sign, polisoolu ye a kumandi le baŋ? Aniŋ anduŋ kidoo be a bulu le, soojaroolu be a buloo kono, feeroo be a buloo kono, bari mbe ali la mansa feeroo ko siyaata, sako mansa jawoo, sako mansa tilimbaloo, mansa meŋ maŋ balafaa soto, a naata balafaa soto la bankoo diŋolu ye. Hani furoo be laariŋ a si i gaara walla yaa. Wo mansa loota, a ye wo kalimoo ɲiŋ taa, a ye bankoo diŋolu taa. Anduŋ kabiriŋ a bi naa, ate ye kali le ka bankoo diŋolu niyo tanka le. Bari niyo doolu taa, a ye a threaten Gambia bankoo kaŋ. Polisoolu ye kumandiroo ke le baŋ? I maŋ kumandiroo ke. Polisoolu maŋ kumandiroo ke. Ate Adama Barrow kiliŋo loota ko a la moolu ko NPP nkoolu ko, ali finti ali ye keloo ke, atolu le mansayaa la. Polisoolu ye a kuma le, i ye a question baŋ? Aniŋ ate Adama Barrow kiliŋo loota jaŋ, a ko Mama Kandeh niŋ UDP be coalition o koolu to. A ye wo je safeeriŋ mintoo le mu. Ate fanaŋ moo, fo polisoolu moo fanaŋ moo je, moo je. A saayiŋ journalistoo ye meŋ taa i ye a safee. I ye a la moolu ko ali ko, Adama Barrow mu dictator le ti. A maŋ ke dictator mu kidiyoo ti rek moolu si ka ye moolu faa. Dictator maŋ ke bomoolu be i bulu i ye taa i ye moolu faa. Dictator niŋ hadamadiŋo la ɲantoo buusaa loŋ, dictator mu i ti. Adama Barrow Gambia diŋolu la ɲantoo buusi, hani i lafita demonstration o ke la, i si tear gas o taa i ye a fayi ka, ate naa sisoo busa. A fo ko niŋ Sonko meeta keloolu ka baŋ. A ye a la bankoo diŋolu taa, a ye i toora. Gambia diŋolu, nte be ali ɲininkaa, nte Typical Badibunka. Bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko luwaa maŋ tara moo ye santo. Bari luwaa jumaa le be Adama Barrow ye santo la? Adama Barrow be luwaa jumaa le ye santo, nte lafita wo le loŋ. Adama Barrow be luwaa jumaa le ye santo la? Ali wandi dindiŋo bula, ali moolu bula, ali be wo threaten kaŋ. Ŋa ali la NPP nka doolu la audioolu soto jaŋ ne. I ko saayiŋ keloo le be ke la. Ali keloo wulindi. Niŋ ali keloo wuli, atolu NPP nkoolu, a be ke la ali fee le. Ali be jooteyaariŋ ne ka ali la mansakewo. Ali be ke la ali fee le. N ko Yaya Jammeh balanta jaŋ wato, ate borota le, a maŋ daŋ Senegal, fo a ye koo fo Mali. Koni, ali keloo wulindi, atolu NPP nkoolu, ali keloo wulindi. Ali be a loŋ na Gambia bankoo kaŋ, moo baa yanta jee, moo faa yanta jee, m bee le denta Gambia bankoo kaŋ. Gambia bankoo mu m bee le taa ti. Moo kiliŋ baa maŋ futuu moo ti Gambia bankoo kaŋ. Ntolu bee le baa wuluuta jee, laa wuluulaa wuluuta jee, ye m batakuŋ juloolu saariŋ Gambia bankoo kaŋ. Ali be muŋ ne miira la? Ali la NPP supporter ko, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i finta i ye i la ɲantoo ke America bankoo kaŋ ka demonstration o ke. Adama Barrow be i baaloolu le faa kaŋ, a be i diŋolu le faa kaŋ, a be i maariŋolu le toora kaŋ. Wolu finta i ye i la ɲantoo meŋ taa i ye a kele in America bankoo ɲiŋ kaŋ. Saayiŋ NPP nka diŋo doolu mennu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ, i maŋ tara sii kanta la sako buudaa kanta. Itolu le ka loo i ka a fo ko saayiŋ keloo le be ke la. Ali bi taa wolu le nooma i la korona ko, ali ye baamaanoolu attack, ali ye faamaanoolu attack. Ali siloo muta ali ye taa jee. Ali siloo muta ali ye taa ali ye i attack. Niŋ ali ye a miira ko semboo meŋ be ali buloo kono, wo maŋ tara buloo kono. Niŋ ali ye a miira ko Yaya Jammeh Gambia diŋolu jusoo jandi Gambia kono le. Niŋ wo kuyaata meŋ, ite maariŋ be i faŋ ne faa la. Niŋ wo threaten, ite maariŋ ko i ka i faŋ sansaŋ feŋ ne la. Ali a loŋ ko kunuŋ niŋ bii Gambia maŋ kiliŋ de. Kunuŋ Gambia niŋ bii Gambia maŋ kiliŋ. Wo le n ko Adama Barrow, ite maŋ lucky. Ite maŋ lucky. Adama Barrow, niŋ a rek kidoo la sikanu ite ye bankoo kele. Comme i naata mansayaa la jee, Adama Barrow, i si a fo Gambia diŋolu ye sile baŋ, m be a fo la ko yes, a niyo la. Bari Gambia diŋolu le ite ka fenti, Gambia diŋolu le ka ite la naamoo joo, Gambia diŋolu le ka ite balundi, i la daasaamoo wuli 50, i la kontoŋ wuli 50, i la siiboo wuli 50, ite Adama Barrow, Gambia diŋolu koosuloo kono, wuli 100, wuli 50, e fidelu ka boyi koosuloo kono. Bayiri Adama Barrow ye muŋ ne dookuu Gambiyanoolu ye? Ite Adama Barrow ye muŋ development samba Gambiyanoolu ye? I ka taa sadaa daanoolu la, i ye taa i ye juloo ke. Mennu ka i so kodoo la, kabiriŋ i maŋ ke mansa ti, i buka i so kodoo la. Mennu ka i kodoo dii i la, kaŋ i maŋ ke mansa ti, i buka i Adama Barrow donto kodoo la. Bari muŋ ne ye a tinna saayiŋ, wo kodoo bantala bankoolu ka a dii i la, a maŋ ke Adama Barrow ti, a maŋ ke Mankamang Kundaa ti, a maŋ ke Barrow Kundaa ti. Gambia la kuwo le ye a tinna i ko kodoo si ke, i ka a dii i la. Wo Gambia la kuwo meŋ i ka a dii i la, niŋ i naata i ye a busu, i ye a kuntuŋ kuntuŋ. I ye doo ke i la accountoo kono, i ye doo ke i la doolu la accountoo kono, i ye domandiŋo ɲiŋ sika, i ko i ka bankoo diŋolu le flash la. Ali ye mansa je le. N ko mansa niŋ a lafita a la bankoo diŋolu jihadi la, a ka konkoo niŋ mindoo le ɲori i kaŋ. Niŋ wo le be Gambia bankoo kaŋ. I taata le jiyolu taa, i ye i teste Gambia bankoo kaŋ. I ko 75 waters mennu ye a loŋ ko i ka produce in Gambia bankoo, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ka a miŋ. N na Gambia bankoo kaŋ. N na Gambia bankoo kaŋ, ali ye wo moyi le baŋ? Ali ka news lamoyi le baŋ, ŋa ali ɲininkaa. Ali ka news noolu lamoyi le baŋ? NPP ŋa diŋolu, ali ali ɲaalu yele, ali ye a loŋ ko, ali laa 7 bota Gambia la, ali balafaa soto Gambia diŋolu ye. Jiyo meŋ ka miŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko 75%, a jiyo maŋ beteyaa hadamadiŋo la jaata kendeyaa la. Wo si kansa dii moo la le, a si kuuraŋ jawoo dii moo la le, moolu ye faa. Gambia dinkelu le ka faa kuuraŋo to. Muŋ kuuraŋ siifaalu le ka i maa? Muŋ kuuraŋ siifaalu le ka i maa? Mansakundaa la haaji te jee. Bari ŋa a moyi le niŋ i la moolu saasaata, a la ministalu le, dankatoolu le, mennu ye a loŋ ko nafaa te i la, wolu juburramaalu le be jee. Wolu juburramaalu le be jee. Wo minista dankatoolu mennu ye a loŋ nafaa te i la. Yes, sir. What you want? Yes, sir. Itelu katu wolu doroŋ ne, itelu be i la life bee ke la wolu to. Alitelu faanoolu la baanoolu ye ali karandi daafuloo meŋ na, ali kebaloo, ali niŋ be konti boo la a la. Kaatu ye ali karandi puru ali ye bankoo diŋolu faasaa tooɲaa kaŋ. Bari alitelu minista dankatoolu, hamentannu, mennu ye a loŋ ko daal, nafaa te ali la ali la baluwo kono. Alitelu ministalu. Ali faanoolu niŋ ali baanoolu ye ali karandi puru ali ye Gambia diŋolu taa, ali ye i ɲaafita ali la londoo la. Bari alitelu la londoo keta ali jufa kodoo le ti. Alitelu la londoo keta ali poste kodoo le ti. Niŋ i ye alitelu bee je, i ka a miira ko ɲiŋ bee mu poste diŋolu le ti. Fo ɲamboo diŋolu le fanaŋ mu, m maŋ a loŋ. Gambia bankoo kaŋ, ntolu bee la taa mu jee ti. Nte typical bari ŋa, m bota Gambia, a maŋ mee. Bari ŋa kuwo meŋ je Gambia bankoo kaŋ, billahi wallahi tallahi. Niŋ Ala maŋ deema, sanji 2 Gambiyanoolu be faŋo sika la ɲoo kaŋ. I be konkoo kumboo la, i be faŋo sika la ɲoo kaŋ, i be ɲoo attaque la fo i baluwo la karoo la. Maani bootoo be jee le, Adama Barrow daata diyaamoo la. Sukuru bootoo be jee le, Adama Barrow daata diyaamoo la. Everything Adama Barrow be deeriŋ ne, take comme i ye a loŋ ko la. Niŋ i ye Adama Barrow londi n na State House kono, i ka a fo le statue. Adama Barrow, Mister Man, we don't put you there for the statue. We don't put you there for the statue. Adama Barrow, kari saba ŋa wo le break taa. A maŋ ke feŋ ti fo Seeku Tuure le ka n muta, niŋ n ko n be finti la a ye n saba, niŋ n ko n be finti la a ye n saba. Bari bii a ka n siti ɲoo, a la joona juloo meŋ, ŋa wo joona juloo kuntu le pati. Adama Barrow now, m be a dee le mu, m be a waawu, janniŋ 2026, Adama Barrow must go. Adama Barrow must go. NPP koolu naata ali ka Seeku Tuure bribe le puru nte ka kana diyaamu Adama Barrow la kuwo la, ali daha. Hey, n ko TikTok jaŋ be marariŋ buloo kono le. N ŋa voice o be soto jaŋ, taali walla ali la moolu buloo kono. Ali la moo nafanteŋo mennu ye a loŋ ko ka taa TikTok la jaŋ be bere. Hey, ali a fo i ye tenkuŋ, ntelu mu kinti jaŋ. Typical bari mu kinti jaŋ. Ali wo fo i ye baŋ. Ali a fo NPP koolu ye. Ali tenkuŋ, ali tenkuŋ. Niŋ ali maŋ tenkuŋ, m be ali tenkundi la. Jumaa le ye Seeku Tuure kumandi jaŋ? Jumaa le ye a kumandi jaŋ? Adama Barrow, I will not leave him. N te a bula jee, barke Rasulullah, I will not leave Adama Barrow. I will continue for fighting. Yes. A kaaɲanta 3 months, you take me away from Adam to attack Adama Barrow. But now, a banta le. Adama Barrow. Adama Barrow, i jiita airport o to bii. Feŋ maŋ a balafaa wara. Sidi Njai, i ko First Lady of the Fatima Barrow. Sidi Njai ye a buloo muta, i ka a loŋ sunkuroo niŋ a la kambaaroo be taama kaŋ. Ite keemaa faŋo be siloo ɲiŋ kaŋ. Ate le jii airport to, a bita a kaŋ. M balafaa warata le. Ali taa video ɲiŋ juubee. Kabi Adama Barrow jiita in State House, Gambia, a be kontinoo la, a be naa kaŋ, a be moolu kontoŋ kaŋ naŋ. Fatima Barrow niŋ Sidi Njai buloo be ɲoo buloo kono, i be taama kaŋ naŋ. A maŋ ke buloolu dii ɲoo la. I ye ɲoo buloo muta, i be taama kaŋ, ka a fo ko sunkuroo niŋ a la kambaanoo. Fo Sidi Njai te First Lady respect noo la bankoo diŋolu la baamaa le mu. Niŋ bankoo president be jii la naŋ jee, duniyaa bee le ka tara ka a juubee kaŋ. Video ka jamfa le, bari Sidi Njai ka nake a bala ko like, I don't understand what is going on this man. Hey, Sidi Njai, i dokota Yaya Jammeh nooma ɲaameŋ, kabiriŋ a bota jee taata. Adama Barrow be dokodoko la a nooma le. A la mansayaa banta, m be ali bee samba la, m be ali tu le. Fo i ye a muna ɲiŋ doo be bori la le. Fo i ko ali ko tɔji leen buntu yi, tɔji leen frontière yi, tɔji leen borders. Yes. Tɔji leen borders. Hey, Gambia bankoo kaŋ bii. Muŋ ne Gambia diŋ jamaa still. Musoo le jusoo soto, deenaanoo le jusoo soto, kewo le jusoo soto. M be fo kaŋ na moo kende baa kataŋo la ɲiŋ duuma siloo kaŋ. Adama Barrow sirawo denkundiŋ tek. Ate Adama Barrow katoo fuwaaroolu lelu yaa, walla a te ke feŋ ti, walla ka kaatoo fayi. Bari wo fuwaaroo diŋolu be faa kaŋ, hani sankontondiroo faŋ a maŋ a ke noo i ye. Wo fuwaaroo diŋolu le be faa kaŋ, hani Adama Barrow teekoolu la ka a la barafaa jiyo taa ka a dii i la. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa jaŋ. Gambia bankoo, ntolu fondinkewolu, niŋ ŋa n faŋ civilise ni ko n daata Gambia la politikoo kono, ŋa n faŋ civilise ko ntolu daata politikoo ɲiŋ kono, n ɲaa be ɲiŋ fondinkewolu le melu ye a loŋ i be fo ke niyolu la, n ɲaa be n baariŋ musoolu le melu ye a loŋ i be fo ke niyolu la, fo a maŋ itolu balafaa baŋ? Fondinkewo te a ɲoŋ fondinkewo risiki la baŋ? Fondinkewo te a ɲoŋ fondinkewo maakoyi la baŋ? Bari fondinkee dankatoo le ka loo ka a fo ko n daata problème kono. Bari fondinkee dankatoo le ka a bee ke daandiroo ti mansa nooma. Wo fondinkee dankatoo le ka a bee ke daandiroo ti ɲoŋ fondinkewolu nooma. Ali ko m be jiike la jumaa le la Gambia bankoo kaŋ? Ali ko m be jiike jumaa le Gambia bankoo kaŋ? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Ali la mansakewo, wo maŋ ke jikiraŋ ti, wo mu juburaŋo le ti. It's like a statue, when you put it someplace, a te ka looriŋ wo to doroŋ. Ali moo meŋ ye a loŋ ko ali ye a muta, polisoolu ye a kumandi, polisoolu. Billahi wallahi tallahi, n ko ali sonta ɲiŋ na le ko, niŋ saŋo biliyoo fatasita a te fo la moo ko, ali sonta a la kodi. Anduŋ ali sonta ɲiŋ na ko, hadamadiŋ, hadamadiŋ ye malayika fula le soto. Ali sonta a la kodi. Alitolu police kiliŋ, ali sonta ɲiŋ na ko, Mansa Tallaa meŋ ye ali niyo daa ali sisoo kono, ali maŋ a kalamuta, wo Mansa Tallaa kiliŋo bi naa a be ali niyo taa la, saayaa malayikatu mawti bi naa a be ali samba la. Ali sonta wo la le baŋ? Ɲiŋ buka ali miira baŋ? Ɲiŋ buka ali balafaa baŋ? Sembe te alu la, hadamadiŋo nte feŋ ti. Niŋ i ko hadamadiŋo nte feŋ ti, moolu si a fo ko a bulata le ye a neŋ. Ali ŋa miira hadamadiŋo niŋ a faata a ka ke ɲaadii le? A la family bee ka bori a la, a la daafeŋolu bee ka bori a la, janniŋ i be a fo la tili fula. Doolu taa tili kiliŋ, doolu taa monto waati dantaŋ. I ko ko ali ŋa a sika ŋa taa baadee. Ali ŋa a sika ŋa taa baadee, ŋa a samba a maariyaa. A te laa noo la, fulewo te laa noo la, a baloo bee be yiti la. Niŋ i ko doolu hadamadiŋo maŋ ke feŋ ti, i si a fo ko i bulata hadamadiŋo la. Bari ŋa miira hadamadiŋo, niŋ luŋo be naa saayaa malayikatu mawti bi naa a kaŋ, tili saba hukoo. A ka ke ɲaadii le mu? Wo kara buloolu yele, a ɲaa be mala la, a ye a je ko saayaa ɲaa ka dulaa doo le je meŋ niŋ duniyaa foɲo maŋ kiliŋ. Gambiyanoolu, m be ali ɲininkaa la. Ali m bari ŋa naata miŋ foloo. Ok. Gambiyanoolu, 2026 election o, a te ke la election kaaɲa, easy ti. Nte Typical, niŋ m bi taa Gambia, nte n na kasankewo m be wo le samba la. Niŋ m bi taa Gambia karte fayoo la 2026, niŋ n na kasankewo le bi taa la. Kaatu m be a je la ko Gambia futata state le to, m be a dee la, m be a waawu. Mennu ye Gambia la independent o ke le, doolu niyo tuta jee, ntolu ɲanta ko doolu ke ɲaadii le bii? N ɲanta ka i juubee wo le ɲaama baŋ? Ntolu ko ntolu everything to be nice. M baalu be suffer kaŋ Gambia. M faalu be toora kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow be siiriŋ. Bari i ka bankoo diŋ habantaŋo doolu je, mennu ye a loŋ ko daal, i maŋ tara sii kanta la soko buudaa kanta, walla ko i ka Adama Barrow support. I bali nafaa le ka Adama Barrow support muŋ ne kamma? A be haasidiyaa. Moo haasidiyaa siifaa le mu. Moo haasidiyaa siifaa le mu, ŋa ali ɲininkaa. Haasidiyaa meŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate Adama Barrow, Mister Man. Ate Adama Barrow, Mister Man, m be ate le la de. Because i be a support kaŋ ne, because ka bankoo diŋo doolu kamfandi, ka bankoo diŋo doolu toora, i be itolu faŋ ka ɲina ko itolu faŋ be toora kaŋ at the same time. I ko i maŋ lafi Lawyer Darboe la. Bari Adama Barrow maŋ noo. Bari i maŋ lafi Lawyer Darboe falee la. Bari i ɲinata ko Adama Barrow la wo continue wo ɲiŋ, a be ite fanaŋ toora kaŋ. N ko bii wolu le ka i bulu kondiŋo kidi niŋ ka a ko a daa ye noo. Hani bii kabiriŋ n ye a je ko ɲiŋ serge, hani n be tambi la i ka a fo ko Adama Barrow a moji, niŋ n ko Adama Barrow a mojaani, I ko Adama Barrow laa, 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 Adama Barrow moji. A moji, a moji, a moji. Ɲiŋ fula musoolu mennu ka taa waafiroo la sila daa la. Niŋ m be tambi la jee, nte moto, n ko Adama Barrow a moji. I ko Adama Barrow a mojaa ne, a mojaa ne, a mojaa ne. Bii, mennu be kartoo fo Adama Barrow, a keta wolu bee fee le. N ko, a muŋ ne sayini kaŋ jaŋ? Ali maakoyi. Ali maakoyi. Adama Barrow bii laa la teŋ. Adama Barrow be moo ɲini kaŋ ne meŋ be ate boli la ɲiŋ State House o kono. Adama Barrow ka i miira meŋ na bii, niŋ m bota ɲiŋ State House o kono, nte be muŋ ne face la, muŋ duŋ ne be laariŋ n kaŋ? NPP nkoolu, ali siyaa le tenkuŋ. NPP nkoolu, ali siyaa le tenkuŋ, atolu maŋ footaa soto. Ali maŋ a loŋ ali be meŋ fo la. Niŋ ali ye keloo wulundi, Gambia be ke la ali fee le. NPP fansolu mennu ye a loŋ ko daal, ŋa doolu la audio moyi. I ko mennu ye demonstration o ke in America. Adama Barrow te a siŋo loo la Germany jaŋ. Adama Barrow niŋ a siŋo loo Germany jaŋ, Americanoolu maŋ feŋ ke de, bari ntolu be a buŋ na jimbuusoolu la, ŋa a fo a ye ko Mister Man Teku. Jiyo m be a buŋ na wolu la, Germany jaŋ. Ali a fo naanaŋ. A be ɲiŋ too meŋ bee la teŋ, because Adama Barrow ye Gambia diŋo meŋ kumbondi Germany bankoo kaŋ jaŋ, ka moolu taa ka i bee deport. M be siiriŋ ne m be a batu kaŋ niŋ n na dimoo, niŋ n na pain. A ye Europeanolu mennu toora, Gambia diŋolu mennu toora Europe bankoo kaŋ jaŋ, m be siiriŋ ne niŋ n na pain be siiriŋ, m be Adama Barrow batu kaŋ. But Adama Barrow be rotate bee ke la le, a ti naa jaŋ. A be rotate bee ke la, a ti naa jaŋ. Americano Lamin Silla, ala baraka. Bii laa la teŋ, niŋ i taata Gambia la website o in Google, i ye a busa, www.gambia.com. Hani niŋ tubaabu jumaa le taata i ye jee taa ka a kisikisi. Gambia diŋolu be toora siifaa ɲaadii le kono. Ɲiŋ masakee siifaa ɲaadii le be, kabiriŋ Lamin Silla ye wo sinna maata a bondi. Gambiyanolu, ali ŋa balafaŋ diŋolu ye. Ali ŋa balafaŋ faŋolu ye. Bari hadamadiŋo hamentaŋo, dankatoo, baa tara leme, Sarakuloolu ko di baa tara leme, wo te feŋ loŋ na, wala ko baa musiyaa faaloo fari booree ma, fali baa tulukuntoo te feŋ loŋ na, wo tooroolu be laariŋ kaŋ bii. Gambia diŋo doolu mennu ye a loŋ ko la, i ko i be NPP le support kaŋ, wolu mankutoo mu ne ti? I mankutoo mu ne ti? Hey, Adama Barrow ɲinata a la kunuŋ moolu la le. Adama Barrow ɲinata ko bankoo diŋolu la a sindi jee. Bari Adama Barrow ye a muta ko ate mu jata faalaa le ti. Bari Lamin Silla in America, wo le mu jatoo ti, ye mansa jatendi buŋo kono. A keta nduruma bakaroo ti, niŋ i maŋ jiikandoo soo a kaŋ a te findi la. Bari kabiriŋ i ye jiikandoo soo a kaŋ, ɲoo kaloo ka nduruma dinkoo kono, a ko pul, a ko Gambia tip. Ka tooɲaa kisoo taa ka a fo, baatolu fondinkewolu, niŋ ali baanoolu saasaata, ali baanoolu saasaata, ali dokoolu saasaata, ali la musoolu saasaata, ali diŋolu saasaata, a tooroo ka laa atolu fondinkewolu le kaŋ. A tooroo ka laa atolu fondinkewolu le kaŋ. Ali niŋ atolu fondinkee kiliŋ, ali fulaŋ le be faa kaŋ ɲiŋ duuma siloo la, ali dokoolu le faa kaŋ ɲiŋ duuma siloo la. Muŋ ne ka i faa? Niŋ i ye wo fo doolu ye. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko hakiloo maŋ yiriwaa ko yiriwaa jamboo. A la faamuroo maŋ wara ko talaŋ kiliŋ kibaaroo. Ate la kuŋ buka work, ate kuŋ ka sorondi ne ko ciyankoo. Wo hadamadiŋ siifaalu, wolu le ka loo ka a fo ko Adama Barrow la fault nte. Hey. Hey. Ali tooɲaa fo. I la dimbaayaa, niŋ a maŋ konoo maŋ faa suwo kono, a kana suuɲaaroolu ke banta. Bari Adama Barrow ye konkoo ɲori dimbaalu kaŋ. I ye wuli i baa maa la, i be meŋ dii la i baa la. I ye wuli i buka a loŋ meŋ dii la i faa la. I ye wuli i buka a loŋ meŋ dii la i diŋolu la. Wolu le ka sacrifice, i ka a ko saayaa niŋ baluwo be jee, take this back, we journey. I ye naa naŋ jee miŋ juwee do, a jumaa le faa? Adama Barrow le faa, niŋ meŋ too fo le, i ye i daa soroŋ. I ye i daa soroŋ. M be tooɲaa fo la ɲoo ye ne bii, ŋa tara la tooɲaa taba. M be tooɲaa fo la ɲoo ye, ŋa tara la tooɲaa taba. Kitaabu noo la saato. Ali be jikiriŋ muŋ ne la? Ali be jikiriŋ muŋ ne la? Ali ko mansakunda, a maanoo, ali ko ŋa a bula jee. Ŋa toora, n diŋolu ye toora, mamadiŋolu ye toora. Hey, billahi, wallahi, tallahi. Gambiyano, ali duwaa taamalaalu ye de. Ali duwaa taamalaalu ye, niŋ taamalaalu maŋ siyaa Gambia la population o kono. Billahi, tambata Gambiyano le faŋo si ka ɲoo ke fo feŋ ne konkoo niŋ mindoo. Polisolu be konkoriŋ, Gambia diŋolu be konkoriŋ, bari polisi hadumeŋtaŋolu, hakkilintaŋolu mennu ka saama sooraa le, ali la boss noolu le. Ali la boss noolu le, atolu polisolu, ali la boss noolu le. Ali ye journalistoo meŋ kumandi, ali ye a bula a ye taa a la haajoo la. Ali ye Adama Barrow ye moo taa threaten jaŋ saayaa la jaŋ ne. Ali maŋ Adama Barrow kumandi. Adama Barrow luwaa be ate mintoo le, ate be luwaa santoo, ate daata luwaa kono. Niŋ Adama Barrow daata luwaa ɲiŋ kono, muŋ ne ye a tinna kabiriŋ Adama Barrow bi naa naŋ a be ke la? Muŋ ne kabiriŋ Adama Barrow bi naa naŋ a be ke la mansa kewo ti? Muŋ ne ye a tinna Kuraanoo dii a la, i ka a ye ko i ye kali, ko i be bankoo diŋolu kanta la le, ko i be bankoo diŋolu la sotofeŋolu kanta la le? Muŋ ne ye a tinna kabiriŋ Adama Barrow bi naa i maŋ a kalindi wo la? Active TV, ŋa i kontoŋ baa katanke. N si kalima kiliŋ fo ali ye jaŋ. Alitolu mennu ye a loŋ ko daal alitolu mu Gankogo fondinkewolu le ti, ali ŋa n baalu call, ŋa n diŋolu call, aniŋ n dokoolu, ŋa a fo i ye ko ali bo ɲiŋ mansakundaa la. Seetaani mansakundaa le ɲiŋ ti. Kabiriŋ ɲinnu naata sanji 8, Gambia diŋ jelu le faata Gambia bankoo kaŋ? Gambia bankoo ye banta la, Gambia diŋ jelu le toorata? Ali ŋa tooɲaa kesoo fo ɲoo ye, Gambia diŋolu, muŋ ne be keriŋ? Fo dankoolu be ntolu feeɲoo la baŋ, muŋ ne be keriŋ? Ntelu ye muŋ ne ke Ala la, muŋ ne be keriŋ Gambia diŋolu? Ŋa toora n na bankoo kaŋ, ŋa faa siloolu kaŋ, ŋa faa n na bankoo kaŋ. Moo bee siri ka a miira ko daal niŋ i ye ntolu bee daamuta le. Fo Adama Barrow ye n mindi nasoo la baŋ? Bari nuŋ to Yaya Jammeh be jaŋ ko Yaya Jammeh la mbisikitoo, a ka n mindi wo le la. A la mbisikitoo bee ke nasoolu. Adama Barrow ka muŋ nasa siifaa la dii ntolu la? A ye wo maloo meŋ faa. Wo maloo ɲiŋ, wo ye Momodou Sabally dammaa le muta. Wo maloo si wo ye Momodou Sabally dammaa le muta. Subhanallah. Wo mala suboo, Adama Barrow la MPP koolu la mala suboo, wo ye Momodou Sabally dammaa le muta. Wo ye Momodou Sabally dammaa le muta. Adama Barrow, now every Sunday I will come for you. Hey, guys, ali bee a baraka baaka naŋ.